Mama Hadidja ikayao halawa harumwa omdji wa Mombwadju harumwa ye Mitsamihuli. Hanyontsi mumone mumdjuwe ye mndru ikayao harihimisa ye masihu ya leo yanu. Woyi nde Mama Hadidja, mumdjuwe hanyontsi, ikao ye uka pvwadzima nanyi, ye uka pvwadzima nasi, haina malangazo tsoka yontsi. Yapvo nge yapvo heni yampatsa, nadje yamlipve leo, ye yatsumpatsa yadje yampatse, yadje yamlipve ntsu iyo. Hashangiriwa wadjau ne mwana mma hahe wa bibi harusi, Monsieur Valdo. Nana ye mwana hahe yamwandzao, ikayao yo nde tête ilo kaweni pvanu, Monsieur Miki. Wo nde mwana ngweshiyo, hari wo nde shiyo. Watsina udiwaza ye mwana mmahe, ikayao wo nde mwanama, ikayao ye huntukuza kiasi nimtukuze masihu ya leo. Monsieur Nourdine Ahmada, président wa wanabunge, porte-parole wahe Bambao, yalawa harumwa mdji wa Mbudadju yahe Bambao. Hahimiliwa nane mwana hahe tsena raha, Sidi Saidi, yalawa harumwa omdji wa Ndrude harumwa Mbwankuu. Hahimiliwa wadjau ni Hashim Ibrahim, yalawa harumwa omdji wa Mombwadju, ngiya en retard sha kana uzia ye avion kayika iroha. Hahimiliwa ne mwana hahe Fauza Kudra. Kadjarantsi ye mwanashe wahe Hadidja Ntumbu, yadjihundrao iho Ulaya, Farantsa, Marseille. Kadjara dingoni ye mwana hahe Hadidja, iho France, Marseille tsena raha. Yapvo nge yapvo kwadjashinda wawaswili iho bangweni hunu, sha ngo yapvo harumwa ndzia za en direct ngwaonao. Yapvo nge yapvo katsuhandza pvwapvwa, katsuhandza pande. Yapvo nge yapvo ewa piri iho litsona maana na wake bavuni, owa pvwapvwa litsona faida na wake bavuni, owa hema pvande magulagula ngafanyiwao. Ngarandzo mabiye. Yapvo nge yapvo eka ye DJ ngawe tayari, ngodjo ritinia e Laylatul Mubaraka, Sinina Baada Sinina, Monsieur Mustakim. Narizime e Bal Ashrafi na uhundra nafasi. Mana ngarendao na usisa wo mdondo wa Bal Ashraf. Udjo trendelwa ne trésorier Mbadji. Ya zinwani watukufu. Karina ulatsa wakati, mana ye masihu yende, eka ye bala Ashrafi yende na hwendelea, yapvo kapvwana zindji za hamba. Sha kabla ya ukarisile djimbo la mwando, ngani mlalikoni o usiku wa maudu, ye twarabu yahe mwana mazuki wangu Darkawi, yaani nde twarabu ya Madame Darkawi idjo uremwa o salle. Ngumlalikoni ha windji. Djimbo la mwando lahe e Mitsamihuli, idjo uheziwa ne mwana Madjobo. DJ eka ngawe tayari. Wadjo ulipvwa hezeni ya zahabu. E barnamaji ngendeleao. Kabla ya ukana hena mndru ndo udjo kausiha pvanu, ngamdjo tiniwa sinyi no ne madhwamana wahayo. No wenyi. Ilio randja nikwa programu ya mndrondo, ngaridjo enda na udunga djimbo la pvili lahe eMitsamihuli lidjo hweziwa ni Madame Farasha. DJ. Mwana wa Mze Nurdin, Pedro na Mabungu. Ewa. Ke djimbo linu lirengwa ni farasha wewe yakauliheza yalitamanie owamwandzao. Ena mndru ikayao hadja yatukuze ye shuhuli ya mama Hadidja, ngaladhimu urende na udjipréparé no mrondo wa bwana harusi. Weyi Ramla, Madame Said, akaudja adungo mrondo wa Bal Ashraf ha 20 euros. Obwana mwema pvo kamtsudisa. Ramba, kabla wenda djimbo ngaridjo so mrondo wa bwana harusi. Na pvo mwimi kamtsudisa ngamwandzo mzine. Hata mdjoka udo udjipréparé, ngarendao mbapvi nde ze programme ze twarabu. Le 26 novembre, nde twarabu yahe mwanama Miraji. Le 25 novembre, nde twarabu ya Zaudja. Le 24 décembre, nde twarabu ya Monsieur Mandela. Le 8 juillet, nde twarabu ya Président Fatah. Le 17 juin, nde twarabu ya Madame Chakour. Le 10 décembre, nde twarabu wahe trésorier wa Majera Star, Mama Ramed Sharifa. Le 20 janvier, nde twarabu ya Smaïla Issa. Le 13 janvier, nde twarabu ya Nazlati. Le 23 décembre, nde twarabu ya Nasma Hadji. Le 11 février, nde twarabu ya Ishata Abdou. Nyontsi pia nganyi pvanu ngamwishiyao, mndru yatsirate. Hena yatsudjo nambia ye date hau ntsueshelea ntsina udjua umwandziha. Pvala rizia, karina udjua utale djimbo, raha ridja djipanga no mrondo wa bwana harusi. Sorenga mbapvi pvanu pvanu. Woyi, Monsieur Mkala. Monsieur Mkala akaudja yalipve dene wa mrondo wa bwana harusi ha 20 euros. Monsieur Mkala tsena raha akaudja yapatse mrondo. Akaudja yapvanguse hari ha billet ya 40 euros. Woyi Mama Radika, ikayao haka ho Bangweni pvanu sha hadjilwa ni umri sharia. Hakaudja yadungo mrondo wa bwana harusi ha 20 euros. Hena mwanashama waho wana Bungi, ye secrétaire général wahao, haonesa ukana ele bundjilio lakandza lifanyihe e Mfumbili, liahirishiha, ngalidjoka o usiku wa maudu 18 heures pvo la poste. Ha décision yahe secrétaire waho wana Bungi. E programme ngendeleao. Djimbo la raru lahe e Mitsamihuli lidjoheziwa ni Madame Marie, yaani Madame Salim. Wewe. Zainaba Said. Zainaba Said yakaudja dungo mdrondro wa bwana harusi ha biya 10 euros. Hena mdru ikayao halalikiwa wo mdrondro wa bibi harusi, hau hakaudja lipve dene ya bibi harusi, hau hakaudja patse wo mdrondro wa bibi harusi, ngaudjo enda usihe makati yanu. Yapvo, yo nde ile ramwambiano mwandoni ya uka karitsuhandza pviriho. Yapvo nambuwe ndzia. Ridjipréparé, rise omdrondro wa bibi harusi. Sha kabla ya usa omdrondro wa bibi harusi, ngaridjo enda naonesa mbapvi tsena ze barnamaji zahe eze twarabu. Halafu ze twarabu zinu, namdjuwafikiana ndro. Mimi katsangwa dati pvanu nambe yapvo tsamba. Eka ngapvo réclamation ya mdru na mdru, mdru tsi ndedje ipvanu. Mana mdru tsonikwa twarabu pvanu hayina usiza, ono mdru adjamba ye dati iyo yahangu. Apvo mdru yatsahe wona yavungulwa wahadisi. Le 11 février, Ishata Abdou. Le 16 juin, Ansfati Moussa, trésorier wa Hema Sans Souci. Le 13 mai, Madame Dédé, yaani Zainaba. Le 10 mars, Sidi Abdallah. Le 16 septembre, Soti. Décembre. Ah, tsi trompé, samahani. Le 13 octobre, Kala Saïd. Le 10 février, wende Kala Saïd yawo, mredjizi matsa wiza hoba. Le 13 octobre, Kala Saïd. Le 10 février, Aziza Bwana. Le 4 novembre, nde mwanama Yusufa Mnemwa. Yawo nde madati ikayao. Le 7 janvier, Said Ali, yala harumwa embude, mdji wa Ibamba, mdji wa raisi. Yapvo nge yapvo, usiku wa maudu, etwarabu ya usiku wa maudu, ewa, wo isoti. Voilà, le 16 septembre. Ewa. Le 16 décembre, Soti. Usiku wa maudu ya etwarabu ya Madame Darkaou, Mama Nasri, yaani Hanifa Mfaume. Ngumwambioni ya ukana, e groupe Choc, ne Makalaka. Mana ngamdungo djitowa zo. Omrondo ngedjo usiha usiku wa maudu. Osali. Mama Nasri, Hanifa Mfaume, Madame Nasu Mfaume. Mama Nasri, Hanifa Mfaume, Madame Nasu Mfaume. Ngumparoni, nyi wahe Makalaga ne groupe Choc. Ya ukana omrondo wa Makalaga na groupe Choc ngodjo usiha usiku wa maudu harumwa etwarabu ya Madame Darkaou. Ele viri kalidjaroha, le piro kalidjaroha, le piriho kalidjaroha, mana ama ikatsamba piro lwenda hambapvi, nenge mwendo hambapvi. Itsi maviri. Halafu arandzo risise omrondo wa bibi harusi wakati yanu. DJ Balance. Mama Spito. Mama Spito akaudja yapvangue bibi harusi hari ha 50 euros. Woyi Mama Nuraya, Madame Nourdine, président wa wana makundi. Akaudja yalipve dene ha 20 euros. Woyi Mama Radika, akaudja yalipve dene ha 20 euros. Woyi Anziza Bwana, akaudja dungo mrondo wa bibi harusi ha 20 euros. Woyi Dada Ibosi. Dada Ibosi akaudja dungo mrondo ha 20 euros. Woyi Ziad, akaudja dunge omrondo. Akaudja dunge omrondo wa mshe harusi ha 50 euros. Eka, ana makati yanu ngaridjo usa omrondo he mapupu. Eka rende na usa omrondo he mapupu. Omrondo wa binti, wa he groupe binti, idjo trendelwa ni Mama Zau, ngwadjo djo djipréparer kabla he mapupu. Mapupu ngadjo pvira, omrondo wa he. Usini babusi. Djitowaso. E groupe ya Zauja ya 20 euros, ngedjo siha usiku wa mauri. Woyi, Mama Hassanat, akaudja dungo mrondo wa bibi harusi ha 50 euros. Woyi Mama Rakutu, akaudja dungo mrondo wa bibi harusi ha 40 euros. Woyi Mama Kevin, Madame Caméraman, akaudja dungo mrondo wa bibi harusi ha 20 euros. Woyi Madame de Pare Mangatene, akaudja ya dungo omrondo wa bibi harusi ha 20 euros. Woyi Mama Shahar, akaudja dungo mrondo wa bibi harusi ha 30 euros. Ngarendeleo mbapvi ne ze programme zahe ze twarabu. Le 11 août, Tumaisa, wa mdjini Mbeni, ngumparoni ha windji harumwa ye twarabu yahahe. Le 11 mars, Nuzu, Madame Nasmir. Le 10 mars, Mlinda Isiaka. Le 9 décembre, Mama Kevin, Madame Caméraman. Oui, Eshata Ahmada. Di Mama Naira. Akaudja dungo mrondo. Akaudja dungo mrondo wa bibi harusi ha 20 euros. Le 30 octobre, nde twarabu ya Niswat. Le 10 octobre, nde twarabu ya Halima Swalihi. Le 16 septembre, nde twarabu ya Tanfia, Madame Walad. Le 20 mai, nde twarabu ya Marie, Madame Kassit. Le 17 décembre, Kamaria Halifa, yo nde 2020, shushanga. 2020, shushanga. Monsieur Halima Swalihi, le 18 novembre. Eka DJ ngawe tayari ngodjo sisa ile djimbo lidjo heziwa. Ndo site, nafikiri site. Lidjo sisa ho mrondo wa Mapupu makati yanu ndayanu wayo wayo. Mama Radika. Mama Radika hakaudja yalipve nene ya bubu ha 20 euros. Oyi mama Kevin, Madame Caméraman, hakaudja yadunge omrondo wa mabubu ha 20 euros. Oyi Amida, Madame Bogos, yalawa harumwa le djidji la Panda. Hakaudja yadunge omrondo wa mabubu ha 20 euros. Oyi Musa, président wahe ma clandestins. Hakaudja yadunge omrondo wa bibi harusi ha 20 euros. Oyi Hayata Mshinda. Hakaudja yadunge omrondo wa mabubu ha 20 euros. Oyi Harusi, mkazi wa Shikaweni, hakaudja yadunge omrondo wa mabubu ha 20 euros. Oyi Mama Diana. Mama Diana hakaudja yadunge omrondo wa mabubu ha 20 euros. Oyi Fasdati, sini mwapanga harimwa Mbadjini, hakaudja yadunge omrondo wa mabubu ha 20 euros. Oyi Mama Fefe, hakaudja yadunge omrondo ha 30 euros, yapvo mwinyi hasa haelewa. Oyi Latifa Radji, hakaudja yadunge omrondo wa mabubu na kishali ha 40 euros. Oyi Mama Tina, Midjindze harumwa Dimani, hakaudja yapvanguse hari ha 50 euros. Tsimwambiani ya ukana omrondo udjo kenda na usiha pvaha inu, ndo mrondo wahe groupe ya Bintu udjo trendelwa ni Mazao. Programme yaheze twarabu, ngapvo tsaino ko ngamdjo nipva nafasi niambe ha uradji. Nde mwana mazuki wangu Shabani. Nguriparo ha windji. Ikao ngiyo na surprise zindji ye twarabu yahe. Le 12 novembre. Shabani nguriparo wende mze. Mfaume wahe Bambao. Nguriparo ha windji le 12 novembre, harumwa ye twarabu yahahe. Ha mme ha mshe, mana ye kalala hena zidio. Le 11 novembre 2023. Mama Fahad. Ah non, non, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. 2022. Mama Fahad. Le 26 mai, woyi Nashrati. Ngapvo na kana zila ba Nashrati. Musa tsimvumbwa hali bo Sharifa, mese ngo siuho. Tsimvumbwa Sharifa, 20 euros ya mrondo wa bibi harusi. Wende wandruma, Sharifa hanika 20 euros ya Musa wa mrondo wa bibi harusi. Wo ngusiuho. Tsidiwaza, apvo tsitria ho poshoni. Apvo tsitria ho poshoni, tsesele mwinyi hata tsawe hudjibu. Tsa zinu kazidjata. Ewa. Nimbe tsena hau. Nimbe tsena hau niube wewe. Ewa. Pvala tsishamba hudungwa, apvo tsifikiri udungwe cortège. Oyi Maba Koko. Hadungu omrondo wa bibi harusi ha 20 euros. Ewa, Mama Rasmia hau. Mama Rasmia hakaudja dungu omrondo wa kishali ha 10 euros. Programme ngendeleao. Djimbo lidjo sisa omrondo wahe groupe ya Binti, lidjo trendelwa ni Mama Zau, na lidjo heziwa ni baye wahe Binti. Harumwa e programme ya Mitsamihuli. Ewa. Woyi Lutufuni. Lutufuni haka udja dunga ombondo wa bibi harusi ha 20 euros. Heni mwanashama wa Hema Gerastar, omrondo ngudjo na Johnny, secrétaire. Owahe Twama ya Komori ngudjo na Monsieur Mandela. E programme ngendeleao. Le 16 novembre, nde twarabu ya Salmata, Mama Miftah. Le 10 juin 2023, Mama Yumna. Le 10 juin 2023, Mama Naila, yaani Fatuma. Ngwariparo ha windji harumwa ze twarabu zahao. E programme ya Mitsamihuli ngendeleao. Djimbo la mwiso la Mitsamihuli, na upréparer omrondo wa Mitsamihuli. Baanda ile djimbo linu lipvira, ngaridjo enda na upréparer omrondo wa Mitsamihuli. Lidjo heziwa ni Mama Rifka, DJ. Woyi Naila Twahir. Naila hakaudja dungo mdru wahe le bubu ha 20 euros. Apvaha ngaridjo enda na upréparer omdru wa Mitsamihuli. Le 3 décembre, nde twarabu ya Raisha. Raisha ngumparoni nyontsi pia harumwa ye twarabu yahe décembre. Le 3 décembre. Eka DJ ngawe tayari ngodjo sisa le djimbo la omdru wa Mitsamihuli. Udja nambia. Yapvo yi Musa. Musa Kadi, président wahe Matrangeste. Hakaudja adungu mrondo wa Mitsamihuli ha 20 euros. Woyi Mama Ubeidi, mrondo wa Mabubu. Mama Ubeidi hakaudja adungu mrondo wa Mabubu ha 20 euros. Woyi Mariama Hadji Panda. Hakaudja adungu mrondo wa Mabubu ha 20 euros. Oh, le 18 août, nde twarabu ya Monsieur Benali, yaani nde mndru maarufu anti vice-président wahe Masansus. Wa Mitsamihuli, ripvesha marahaba rishukuru ya Beshe Sharifa hutsotsinza udjinika, kapvatsi tabu. Sha, yanu mazama ya mwelewano. Etwarabu inu ngedjo uremwa tahise bibi harusi kana upara nongonewa. Haukana eka ramba nde Mitsamihuli, rivumbwe magérant, rivumbwe Toma Komori, okwana balbala. Yenu ni wa makala hena mndru atsotsahe ufano naye wafanye shama. Mndru atsone utando mwa mahadisi mendji. Apvaha inu ngaridjoenda ne programu yahe Toma Komori. Eka DJ ngawe tayari, ngodjo tia sha ngaridjo lisisa na mrondo, ndo mrondo wa Siti wa Valdo. Idjo usisiwa na Monsieur Abbas, harumwa e programu yahe e Toma ya Komori. DJ. Bo Mustaki usiuha. Ewa. Tsimwambiani ya ukaya nu mazama, ikaya oyo na mafikiano. Tsi mpaka rifanye makundjilio, sha siso djo hadisi heze ndazi. Kapvatsi udjo para bibi harusi ya mtrema hiyo. Yo tafauti ne kariparisa na mazama malwadjina. Hena wakati mnyambamba na mnyambamba ngwatsudjo rema igwadu hata mpaka ena mndru aelewe place yahahe. Mana sontsi pia si watukufu. Osiku wa maudu, ani ndalikoni ha windji ye twarabu ya Monsieur Darkawi, yo yangu nayo. 9 heures pile poil, ngedjo andisa. Ye udjo ka ngena mrondo, hadja 9h30 yapvo ngudjo ko mwisoni. Ye udjo ka ngena djimbo, hadja 10 heures ngudjo ka wa mwiso. Sha ika 9 heures indjiya, yapvo handisa ngaridjo andisa. Yapvo ibarijisha idjisa ne dombo ila. Mustakima, Abasi ika ngawe karibu ngodjo ya, Toma ya Komori. Tabu yahe yatsi profiter twarabu ya mna Hadidja. Eka wandru ngwandzo wamane na waseza ho plateau. Mbatsi profiter twarabu ya mna Hadidja, mana mna Hadidja kadja paro menya twarabu. Hena mndru ulo na tabu zahe, na waseza ho plateau, ba kapvatsi udjo ziya mndru. E programme ngendeleao. Ngamredjezo ndro. Pvanu ridja rirenge mapesa rende zatru. Ye ulo na tabu zahe na mndru na waseza ho plateau, ba kapvatsi udjo ziya mndru. Woyi Mama Samir. Mama Samir yakaudja dungo mndru wa mabubu ha 20 euros. Ngamredjeyi. Kabla rahe twarabu yedja kayi continue. Heni ulo na tabu zahe na mndru, zipviri zindji pvanu. Mna Hadidja kadja paro menya twarabu. Heni ulo na problème zahe na mndru na wafanyane rendez-vous. Hau wabaki hata maudu wanikane rendez-vous. Hau wasezao ho plateau. Ba pvanu ridja ritsabuwe, rihundre mapesa, redjeyi malaoni hatru. Ye ulo na tabu zahe na mndru, ngamwonanao hena usiku mondziyani ho, namranjiane, mwane mlidzane, mdjono kombe. E programme ngendeleao. Pvanu karidjadja harumwa mishindano. We Sharifa, beni wengi undra djiswafi. Swafi hata ngwamenye twarabu tsazila kwa. Ewa. Yapvo, e twarabu ngendeleao. Toujours nde barnamaji harumwa e Twamaa Komori. Asfati. Ngudjo ya rambiye zahe fikira, DJ. Ewa, ebara wadjingeneleao. Pvanu hata hozina, wo msadjadja. Pvanu mzina utu msadjadja, itaka msina kitwarabu. Namkera, ikambingena na jizina. Mpatsi profite toro mwe Mama Hadidja. Mama Hadidja. Mama Hadidja, wetsi moto mpita ni wozina kimsadjadja. Yapvo hata mzina uwo, uwo, uwo. Pvanu mwanao. Ngapvo milondo kakaro djo hwisisa. Mana le viri ngilo djindji litsona hata maana. Kwelewa? Namkeradhi, rizine kitaratibu, risise milondo. Ngamtsono saka kwadja sa mlondo ridjo sisadji. Wandru wadjo pvira ndapvi pia. Namkeradhi rizine. Kamdungena rajiza ya sa profite toro Mama Hadidja. Hadjo mwintsa tarehi. Ena mndru kawalalikiwa omlondo ni binti. Emakati ndanu wayo wayo. Ena mndru alalikiwa omlondo ni binti. Emakati ndanu wayo wayo. Ikayao ngalidjo sisiwa ni Kinaza. Kaniza. Kaniza nde udjo sisa omlondo wa binti makati yanu. Mimi mwanashama. Samahani batini kwa amana tsenu tsidiwaza. Mama 12 ans. Mama 12 ans haka udja dungo mtondo wa bibi harusi ha 20 euros. Eni mwanashama wahe Twama Komori. Omrondo wa shali wahe Twama ya Komori. No mrondo wa Twama Komori, yaani lele fleury, ngalidjo dungana no mrondo normal, no mrondo wa kishali, e makati yanu wayo wayo, hele djimbo la shama. Bonjour, mjomba. Oh. Ewa, hata comptable udjo ka udo fanyishiha, ngaridjo sisa o mrondo wa majera udjo dungana no, yaani, ndo mrondo wa majera udjo dungana ne ze kishali za majera. Ye makati ndanu wayo, wayo, wayo. DJ kanga tayari hata ye comptable ya Toma Komori djo fanyishiha. Ewa, woyi Shata, Madame Johnny. Akaudja dungo mrondo wa kishani wa etwa Makomori ha 20 euros. Woyi Lutufuni. Lutufuni akaudja dungo mrondo wa mapupu ha 20 euros. Woyi Sara Twaha, Paris. Akaudja dungo mrondo wa bibi harusi ha 20 euros. Woyi Tidjara, akaudja dungo mrondo wa mabwana harusi ha 30 euros. Ewa, e comptable yahe etwa Makomori sa ifanyishiha. Tsimwambiani uka Fatahu, président Johnny Shangono hule. Etwa Makomori wakaudja wadjuwe mama hawo Mahadidja Habari, wambelia fleur la 4500 euros. 4500 euros. Yo nde hazi ya staff ya Fatahu, président Fatahu, nana e bureau yahahe. Ena mndru, e mabwana harusi watukufu walo pvanu. Makati yanu wayo wayo, kwadjana sumrulo e mabwana harusi, udjo dungana no mrondo wa mabenali. Oui, Mama Kasim, Mamoudzou. Akaudja dungo mrondo wa Majera Star ha 40 euros. Oui, Mama Kamlati Kaweni. Akaudja dungo mrondo wa Majera Star ha 20 euros. Oui, Abu Mlamadi. Akaudja dungo mrondo wa Majera Star, ndaye ne mdrumshe wahahe ha 60 euros. E programme ngendeleao. Rama no mrondo wahe mabwana harusi, udjo dungana no mrondo wa mama Benadi. Ikao ngalidjo heziziwa ni DJ Mahamudu. DJ Mustaki. Oh, kati, kati. Ewa. Oui, Sukaina. Sukaina akaudja dungo mrondo wa Majera Star ha 40 euros. Oui, Riyadha. Riyadha akaudja dungo mrondo wa Majera Star ha 40 euros. Oui, Madame Shalaya akaudja dungo mrondo wa Majera Star ha 20 euros. Oui, Hamida. Hamida akaudja dungo mrondo wa Majera Star ha 50 euros. Oui, Tahia. Tahia hakaudja dungo mrondo wahe mabwana harusi ha 40 euros. Mwanama Président Fatah. Tsikaudja nihudjuluza deni, mana tsikenda mbio mi nawe. Utrende uwaswili harumwa arrivée, sha kudja nkaza hule. E Majera Star wabalia fleur la 4460, kunikaza 40 euros. Sha ndjatuki wa wakadawe. Oui, Hamida. Hamida hakaudja dunge omrondo wa mabubu ha 20. Yapvo. Oui, Mariama Mshangama, haka udjalipve deni ya bubu ya mama Nasri, Madame Nassou, 30 euros. Ewa, ngamniko yamba ni unavu. Ewa, ngamredjezo. Majera Star wabaliya fleur la 4460. Programme ngendeleao. Tsimwambiani ya ukana mdru atsi profite twarabu ya Mma Hadidja. Mdru atsi profite twarabu ya Mma Hadidja. Wo msiri dju wa djumwa shiwandza shila kapvatsi hata mdru yapvo. Wo djufu dju kapvatsi mdru yapvo. Yapvo nge yapvo mdru na tambu zahe na bouger ho shiwandzani. Omrondo wa mabwana harusi udja 1910 euros. Omrondo wa mabwana harusi udja 1910 euros. Etwamaya Komori ngona bundjilio ya mfumbili à partir à 18 heures. Place kawaida wafanya mabundjilio bureau pvale. E groupe ya Ban Ashraf, ngona bundjilio ya mfumbili wa mwana hedji. 3 heures. Ye mabwana harusi. Sizirongowa mwana keshia. 3 heures, groupe Ban Ashraf, ngona bundjilio wa mwana hedji, ye mfumbili harumwa 3 heures. Ye mabwana harusi, ngwaonanao 18 heures pvo djufu dju. Muhimu, hayina ulo harumwa ye groupe ya mabwana harusi, ngwaonanao pvo djufu dju harumwa 3 heures. Ewa, ngaridjo enda na usisa omrondo wa makaruru wao. Udjo udungana no mrondo wa Regeza. Ewa, omrondo wa makaruru wawa. Ne mabubu yahe makaruru wawa. Udjo udungana no mrondo wa mama Yumna. Ikao ngodjo heziziwa ni mama Spito. DJ. Le 9 juin. Alia, mwesingila dingoni ngamdjohe yanu. Ewa, e programme ngendeleao. Eka DJ ngawe tayari, ngodjo tale djimbo lidjoheziwa ni Madame Arshad. Ewa, mwenyi mali, Madame Salim, arenge le djimbo lali tawane mdrume wahe waeshe. Le 9 juin 2023, Mama Aisha Tamdji hari harimwa ya maha mengu Mlalikoni haundje twarabu yahahe. Eka DJ ngawe tayari, ngodjo sisa ele djimbo la Madame Nasma, makati nda yanu hayo. Ngamfikiri hama etwarabu ikaza kifu. Maudu, maudu. 9 heures pile poil. Ngarandisao etwarabu ngiyo idjo kao alasari. Yapvo nge yapvo ngamdjo redjeyi ho malahoni ha salama na amani. Yatsuwaya eza leo mdjo eza maudu. Leshe katsi harimwa programme, sha mdjo hundra programme gratuit. Masihu mema.